¿Sabías que existe un insecto tan rápido y letal que ha sido apodado el depredador del mundo diminuto? Te presento al escarabajo tigre. Este increíble insecto no solo destaca por sus colores brillantes, sino por ser un cazador voraz. Con sus mandíbulas afiladas, puede atrapar a sus presas en cuestión de segundos. Pero lo más sorprendente es su velocidad, puede correr tan rápido que su cerebro necesita detenerlo para reajustar su visión. Es como si viajara más rápido de lo que puede procesar. El escarabajo tigre caza insectos más pequeños con precisión y eficiencia, convirtiéndose en uno de los depredadores más efectivos del reino insecto. ¿Te imaginabas que algo tan pequeño pudiera ser tan impresionante?